hotep ma kelen dambaga kelen fama kelen jo kelen sira kelen son kelen kanya joli kanya saba ka kelen di sama ka kelen di duguma ka kelen di ambemba sonomi jasataw ma olu ka mina dɔ la kulase o seyɔrɔ la ɲanfɛnjugu ɲanfɛnɲuman den bɛ a fano dɔ fa bɛ fana ye fano dɔ siga tɛ min na an bɛ an bɛnba mɔlɔmaw nɔ la an bɛnba siniɲɛlaw an bɛnba mun ko ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to an bɛnba mun ko mɔgɔya ye dafa ɲɔgɔnya de an bɛ an bɛnbaw de nɔ la an bɛnba mun ko i bɛ wa mɔgɔ wɛrɛ bɛ an bɛ an bɛnbaw de nɔ la an bɛnba mun ko bolokɔnɔni kelen tɛ bɛlɛ ta an bɛnba mun ko mɔgɔya ye dafa ɲɔgɔnya de ye an bɛnba mun ko ka kolon ka baara ka tele an bɛ o bɛnbaw de nɔ la an bɛ kurun karamɔgɔw fɔ ka kurun lamɛnnikɛlaw fɔ ka lajɛlikɛlaw fɔ ka kurun karamɔgɔ an kalanden ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɔ an b'a fɔ hotep an balimaw komi aw b'a kalama cogoya min na an bɛ bɔ tuma bɛɛ an bɛnbaw ka kurunduru ladani n'o ye mati ka kurundu ye kurundu 42 an bɛnbaw ye sariya mun lada loi mun an bɛnbaw y'a ladan k'u ka sigi sinfɔnya k'u ka mɔgɔya sinfɔnya k'a sɔrɔ u m'a fɔ ko danbagama de kumana u fɛ olu de ye u sigi ka u yɛrɛ lajɛ ka sunkun lajɛ ka san lajɛ ka dugu lajɛ ka limaw lajɛ ka kɔnkɛw lajɛ ka sɔrɔ ka pankamalaw lajɛ ka funfun ɲɔgɔnnaw lajɛ ka tagama senna u lajɛ ka sɔrɔ ka kurundu dɔw sinfɔnya ko kamakaden bɛɛ lajɛlen ka o kurundu in mina ka baara kɛ ni o ye ka taama o kɔnɔ ni a bɛ fɔ ma ko karanden loi de mat a bɛ tile damadɔni bɔ an kun ye a kurundu kurani daminɛ ni damagama diyana bi y'a tile sabanan ye an bɛna a nɔna tugun ka daminɛ kurundu fɔlɔ la fo ka taa bila kurundu 12 la an kun jɔra ye dɛ bisa ka daminɛ kurundu 12 la ka taa bila fo kurundu 20 na ni damagama diyana bisa an bɛna karamaga o de la an b'a fɔ aw ɲɛna ko hotep an kun ye kurundu bila kurundu sen 12 na aw bɛ hakɛ to an bɛ baaraw de fana la an bɛɛ ka kurundu ladani 42 an kun ye 12 dala minɛ a la bi an bɛna daminɛ 13 la ka taa an jɔ 20 na an bɛɛ ka kurundu ladani an bɛnbaw ka mɔgɔya kurundu ladani 42 13 na ale ko cogo di a ko traite les animaux avec respect an bɛnbaw de y'a ɲa ye ko hali boyan ni a bɛ fɔ ma ko dantanfɛnw bɛɛ kan k'i ka olu bɛɛ lajɛlen minɛ ni bonya ye bagan koyi an ka sagaw n'an ka baw ani bagan ma fɛn bɛɛ lajɛlen k'an ka olu minɛ ni bonya ye komi aw tɛmɛna la cogo min na an ka walanda fɔlɔw la u ye mɔgɔya bonya cogoya min na u ye fɔlɔya di mɔgɔya ma cogoya min na u ko ka bonya yɛrɛ fana ta ka dantanfɛnw yɛrɛ sɛgɛrɛ ni y'an bɛnbaw ka kurundu ladani de ye o b'a yira ko siga foyi t'a ma ko an bɛnbaw kun ye kodɔnnaw de ye ko kɔrɔdɔnnaw de kun don ko ɲayilaw de kun don ko traite les animaux avec respect k'an ka dantanfɛnw beganw k'an ka u minɛ ni bonya ye dans leur travail à ton service ou dans leur sacrifice bagan minnu ni an bɛ baaraw kɛ n'u ye n'an bɛ yɛlɛ u kan n'o o ye an ka sow ni an ka faliw ye fo ka taa se an ka misiw ma n'an b'u don saradabaw la ani an ka ɲamɛw fo ka taa se baganaka fɛn fɛn ma n'an bɛ baara kɛ ni a ye k'an k'u bɛɛ lajɛlen bonya wala baganaka mun ni an bɛ to k'u faga k'u k'a magow ye wala an b'u sogow don k'an ka bɛɛ lajɛlen minɛ ni bonya ye koyi o cogoya kelen na ko parce que vous partagez la même terre ko k'a da kan bagan ninnu an ni olu de bɛ dugumakolo kelen kan yan siga foyi t'a ma baganw de don an ye mɔgɔw ye nka an ka kan k'u bonya bawo an ni olu de bɛ dugumakolo kelen kan yan an ni olu de bɛ sankolo kelen duguma ko o bagan ninnu siga foyi t'a ma ko an balimaw de don an balimaw de don n'o ye an dɔgɔninw yɛrɛ ye danni cogoya la kɔni danbaga ka kurundu danni cogoya la bawo danbagama ye anw da k'anw kɛ mɔgɔ hakili kisɛtigiw ye ka hakili dɔ di anw ma min ka bon ni olu ta ye donc o b'a yira danbaga ka danni kurundu cogoya la anw dɔgɔlakaw de don
bagan ninnu bɛ kɛ an dɔgɔlakaw de ye danbaga ka dan ni kurundu cogoya la accorde leur respect et leur même amour kan ka bonya de ta ka baganakaw sɛgɛrɛ ka kanu fana ta k'u sɛgɛrɛ an ka wulu an ka misiw an ka an bolokɔnɔ baganw k'an ka kanu de ta k'u sɛgɛrɛ ani bonyaw i komi anw yɛrɛ bɛ kanu ani bonya anw kɛlen bɛ k'o sɔrɔ cogoya min na ka bɔ an fana kɔrɔmaɲɔgɔnw fɛ yen siga foyi t'a ma an bɛnbaw tun ye ko kɔrɔdɔnnaw de ye koɲayɛlɛ dɔ kun don olu ye ko k'an ka bonya kɛ mɔgɔya la ka sunkun bonya ka nima bɛɛ lajɛlen bonya hɔtɛp an bɛna kurundu tan naaninan nɔfɛ hɔtɛp kurundu tan naaninan ko cogo di a ko soit digne de confiance k'i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni lanbetigi don ni danayama don i ka kɛ mɔgɔ lanbetigi ye i ka kɛ danayamɔgɔ ye soit fiable i ka kɛ mɔgɔ ɲatɔnɔma ye mɔgɔ min ni ɲatɔnɔ b'a la on doit pouvoir compter sur toi et te faire confiance e kan ka kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ min ni mɔgɔya bɛ se ka mɔgɔ bɛ se ka jigi da i kan ni mɔgɔ bɛ se ka danaya kalifa i la k'i ka kan k'i ka tiens ta parole et tes engagements i kan ka kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ min bɛ a ka kumakan a b'a bonya ni a b'a ka layidu dafa mɔgɔ min ni a bɛ a ka lonkɛla n'o ye engagement ye a b'a kɛ i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ durukotolen n'o ye mɔgɔ couragelen ye constant et persévérant i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min jijalen don n'a ye waleya min daminɛ a b'a laban tu dois pouvoir compter i ka kan k'a dɔn ko i bɛ cogo min na siga foyi t'a ma i ka ɲatɔnɔ min bɛ mɔgɔya ye mɔgɔw bɛ e ye ni o de ye i ka kɛ mɔgɔ dɔrɔkɔtɔma ye i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'i ye mɔgɔ ɲatɔnɔma ye i komi an delila k'a fɔ an ka walanda tɛmɛnenw la cogo min na ko mɔgɔ ka bonya an fɛ golofinna yan mɔgɔ b'a ka bonya sɔrɔ a ka ɲatɔnɔ de nɔfɛ a ka ɲatɔnɔ min bɛ se mɔgɔya ma a ka ɲatɔnɔ min bɛ se danni ma a ka ɲatɔnɔ min bɛ se ɲɛnamaya ma an ka lodugu o bɛ di mɔgɔ ma o de kama n'o dir'i ma i b'i ka bonya sɔrɔ o de fana kama i ka ɲatɔnɔ kɔni mɔgɔ dɔ tɛ ten dɔrɔn an ka société kɔnɔ k'o de ye mɔgɔba ye ko bonya de bɛ taa k'o sɛgɛrɛ ten ayi an ka société bɛ mɔgɔ bonya ni i ka ɲatɔnɔ min bɛ se mɔgɔya ma i ka ɲatɔnɔ min bɛ se ɲɛnamaya ma an b'a fɔ hɔtɛp an bɛna kurundisɛn 15nan nɔfɛ hɔtɛp kurundisɛn 15nan ale ko cogo di prends soin de la terre k'i ka i mago don dugumakolo la aw y'a ye ko an bɛnbaw de ko ko an ka nature préservée ka kɔn bi ɲɛ comme aw yɛrɛ b'a ye fɔgɔbɛw la kuma bɛɛ u b'a fɔ ko réchauffement climatique ko banda yɛlɛma k'a sɔrɔ nin kurunu in lada san 5000 ni dɔɔnin de ɲinan ye an bɛnbaw kun y'a ye ko mɔgɔ kan k'a janto sunkun na ko nature ko mɔgɔ kan ka nature préservée nka ɲinan a tɛ tɛmɛ san damadamanin kan i b'a ye diɲɛ tɔnbaw walima diɲɛ bɛrɛbɛrɛli kankeyabaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka yira ko an ka nature bonya k'a sɔrɔ an bɛnbaw ye a yira u ka kurunduw la ɲinan ye san 5000 ye k'an ka dugumakolo bonya soucie-toi de ton lieu de vie k'i mago don i balo yɔrɔ la kɔni mɔgɔ i sigilen bɛ yɔrɔ min na i ka sigida k'i mago don a la i moyira yɔrɔ min na tu y es né e moyira sigida min na elle te fait vivre ko sigida o de bɛ i la balo bawo n'i y'o tiɲɛ dɔrɔn siga foyi t'a ma i balolu bɛ gɛlɛya n'i y'i ka babaw tiɲɛ k'i ka yiriw bɛɛ lajɛlen tigɛ siga foyi t'a ma sanjiko gɛlɛya bi sɔrɔ n'i ye i ka ba tiɲɛ k'i ka kow tiɲɛ siga foyi t'a ma jiko gɛlɛya bi sɔrɔ wa jɛgɛko gɛlɛya bi sɔrɔ n'i y'i ka kungokɔnɔsogow bɛɛ faga siga foyi t'a ma sɔgɔko gɛlɛya bi sɔrɔ n'i y'i ka sogo kɔnɔmaw faga siga foyi t'a ma sɔgɔko gɛlɛya bi sɔrɔ o de kɔrɔ k'i ka dugumakolo bonya respecte la terre et protège la k'i ka dugumakolo bonya i ka dugumakolo lakana autant que tu respectes et protèges ton propre corps i yɛrɛ farikolo n'o nɔgɔra tuma bɛɛ i b'o ko cogoya min na k'o jɛ i ka banda n'o y'i ka climat ye i ka sigida i k'o fana lakana o cogoya la i mago don o fana la o cogoya la i kana sɔn cogoya si la i ka sigida ka tiɲɛ k'a sababu kɛ e ye qui est lieu de vie et de ton âme sur cette terre
i ka tila ka i mago don i ka sigida la komi i yɛrɛ mago donnen bɛ i yɛrɛ ni la cogoya min na i ni min ni o b'i farikolo la i ka tila ka i mago don dugumakolo la i komi i b'i mago don i yɛrɛ ni la cogoya min na ni min b'i farikolo la kɔni siga foyi t'a ma an bɛnbaw kun ye ko ɲayelaw de ye ko kɔrɔdɔnnaw de kun don o kun ye nin de kɛ sɛnsɛrɛ ye kamakaden bɛɛ lajɛlen ma ni kurunu ninnu mabonyali bɛɛ lajɛlen ka taama kurunu ninnu kan maa si kana kurunu ninnu sɔsɔ maa si kana kurunu ninnu sago nka don kelen si olu m'a fɔ ko ni kurunu ninnu ye danbagama kumakan de ye olu yɛrɛ de y'u sigi ka hakiliw labaara ka ni kurunu ninnu k'u ladan an bɛna kurundusɛn 16nan nɔfɛ hotep kurundusɛn 16nan ale ko cogo di utilise ton libre arbitre k'i ka mirina k'i ko o labaara i k'i ka mirina kana bilalen i ko o labaara i ka kɛ o boloma ye i ka mirina i ka k'i ka mirina kana bilalen boloma ye i yɛrɛ kɔni i yɛrɛ kan ka k'i ka mirina kana bilalen boloma ye garde l'esprit ouvert et critique i ka mirina i k'a dayɛlɛ k'a labɛn k'i ka hakili dayɛlɛ ka kɛ l'esprit ouvert et critique hakili kana bilalen ka sɔn makitili fana ma hakili min bɛ sɔn makitili ma kɔni fais ton propre jugement choisis librement k'i yɛrɛ ka kiti tigɛ i yɛrɛ ka hakilila kiri tigɛ i k'i ka ɲɛnatomoli kɛ kanabila kɔnɔna na n'i yɛrɛ hakili kana bila k'i yɛrɛ hakili boloma ye k'i kɛ kiri tigɛ ni i yɛrɛ hakili ye k'i ka ɲɛnatomoli kɛ i kana bilalen discerne le bien du mal et agit en conséquence i ka ɲuman dɔn ka bɔ juguman na i ka baara kɛ i ka wale kɛ ni o kɔfili ye ɲuman ani juguman i ko ɲini ka bɔ ɲɔgɔn na i ka baara kɛ ni olu fila bɛɛ lajɛlen kɔfili ye hotep an bɛna kurundusɛn 17nan nɔfɛ hotep kurundusɛn 17nan ale ko cogo di parle des autres de façon positive k'i ka kuma ɲuman de fɔ mɔgɔw kan i kana kuma jugu fɔ mɔgɔw kan mɔgɔw b'i ɲɛna o u b'i kɔfɛ o aw bɛ yɔrɔ kelen na o tuma bɛɛ e ka ɲuman de fɔ mɔgɔw kan i kana to ka kɛ mɔgɔw ka juguman fɔbaga ye mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni mɔgɔ mun i ɲɛ tɛ mɔgɔ mun na i ni mɔgɔ mun tɛ yɔrɔ kelen na tuma bɛɛ n'i bɛ olu ka waleyaw lakale i ka ɲuman de fɔ u kan kana juguman f'u kan sans médisance sans colporter les ragots i kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ye mɔgɔ kɔrɔfɔla ye i kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na recherche toujours le meilleur qu'il y a chez autres tuma bɛɛ n'i ma ɲɛ i bɛ kuma mɔgɔw fɛ kan dɔrɔn walima n'i bɛ jateminɛ kɛ mɔgɔw kan i ka jateminɛ kɛ mɔgɔw ka ko ɲumanw de kan mɔgɔw ka ɲumanyaw i ka kɛ olu de kɔlɔsibaga ye i kana kɛ mɔgɔw ka jugumanw kɔlɔsibaga ye k'a fɔ k'i bɛ tɛ o lakale mɔgɔ wɛrɛw ye i komi an yɛrɛ b'a fɔ an ka saniya la cogoya min na ko n'i taara dunanya la k'i ka k'i ɲɛ tugun i k'i ɲɛ tugun ka i tulo labila i k'i ɲɛ tugun k'i tulo labila ko n'i bɔra lɔnnaya la n'i bɔra du kɔnɔ i k'i datugu k'i datugu siga foyi t'a ma o de don ko n'i taara dunnaya la i da la ka k'i ɲɛ tugun siga foyi t'a ma n tun bɛna fili sanda in dacogo la n'i taara mɔgɔ fɛ dunnaya la i ɲɛ i ko o de tugu bawo i mana fɛn o fɛn ye kana fɔ k'i bɛ taa o bɛɛ lajɛlen i kana foyi ye olu fɛ u ka fiɲɛw i k'i ɲɛ tugu u kan ko nka n'i bɔra yen kaban i da in i k'o de tugu bawo i ye fɛn mun ye yen nɔ i kana o lakale o de kɔrɔ toujours i ka ɲuman i k'o de fɔ mɔgɔw kan i ka mɔgɔw ka ɲumanw de remarquer i kana kɛ mɔgɔw ka jugumanw fɔcogo fɔla ye i ka kɛ komi dumare ye n'i y'a lajɛ dɔrɔn i b'i yɛrɛ de ye bawo e mana fɔ k'e bɛ juguman fɔ mɔgɔw ma comme dans le miroir car il est aussi chez toi bawo e mana juguman o juguman fɔ mɔgɔw ma e yɛrɛ ye mɔgɔ de ye e tɛ mɔgɔ dafalen ye siga foyi t'a ma an bɛnbaw kun ye hakili kisɛtigiw de ye an kana kɛ kumakan
juguman fɔbaga ye mɔgɔw kan, an kana kɛ mɔgɔw kɔrɔfɔbaga ye, an kana kɛ mɔgɔw bilanabaga ye ɲɔgɔn na, ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na kɔni an kana sɔn o ma. Hɔtɛp an bɛna kurundisɛn 18nan nɔfɛ. Hɔtɛp kurundisɛn 19nan ale ko cogo di? Sois confiant dans tes relations avec autrui. K'i ka kɛ danaya mɔgɔ ye i ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bila ɲɔgɔnmaw la. E ni mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ bila ɲɔgɔnma la, i ka kɛ danaya mɔgɔ ye. Ko ko de n'a bɛ tɛmɛ e ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, e k'i jilaja i ka kɛ danaya mɔgɔ ye. Les gens que tu côtoies t'aident ou te posent des problèmes, tu en tires des profits. I ni mɔgɔ minnu bɛ jɛɲɔgɔnyaw kɛ, u b'i dɛmɛ, walima u b'i bila fɛrɛkɛ dɔ kɔnɔ. I ni mɔgɔ minnu bɛ jɛ, a dɔw bɛ dɛmɛ ta k'i sɛgɛrɛ, a dɔw yɛrɛ bɛ fɛrɛkɛ de ta k'i sɛgɛrɛ. O dɛmɛ ani o fɛrɛkɛ o problème minnu bɛ ta k'i sɛgɛrɛ, k'i ka o kɛ walanda de ye, i ka walanda bɔ o kɔnɔ. O tu apprends, ko o dɛmɛ e bɛ nafa de sɔrɔ a la, walima a bɛ walanda de di e ma. Bonne ou mauvaise, ces relations ne durent pas et sont utiles à ton évolution. O bila ɲɔgɔnma olu ɲɛna sa, olu bila ɲɔgɔnmaw kɛra bila ɲɔgɔnma ɲumanw de ye sa, a kɛra bila ɲɔgɔnma jugu de ye sa, e ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn cɛ relation, a kɛra relation ɲumanw de ye sa, a kɛra relation jugu de ye sa, k'i jilaja ka walanda de bɔ a kɔnɔ. O walanda o de bɛ e dɛmɛ i ka ɲɛtaga kow la. Alors fais confiance à la vie. O kana kɛ sababu ye e ni mɔgɔw mana jɛ, mɔgɔw mana janfa jugu ni fɛn dɔw ta k'e sɛgɛrɛ, o kana kɛ sababu ye k'e ka tigɛ diɲɛlatigɛ la. Ayi, au contraire, o kan ka leçon walanda de di e ma diɲɛlatigɛ la. Voilà, au chaque petit courage et à tes capacités de discernement. O kan ka kɛ sababu de, sababu min b'a to e ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya, baw ye walanda sɔrɔ a kɔnɔ, e bɛ se ka o boloya cogoya min na, i bɛ se k'o sinfonya cogoya min na, hali bi k'a fanga don ka taa. O kɛra mɔgɔ ɲuman ye sa, o kɛra mɔgɔ jugu ye sa, o kɛra mɔgɔ minnu y'i dɛmɛ sa, a kɛra mɔgɔ minnu y'i coron sa, olu bɛɛ lajɛlen kan ka walanda, olu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ walanda de ye e ka diɲɛlatigɛ la. O bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ walanda de ye min bɛ e da ɲɛnamaya la. O y'an bɛnbɛnw ka kurundisɛn 19nan ye. Sisan an bɛna don 20nan kɔnɔ. Hɔtɛp an bɛnbɛnw ka kurundisɛn 20nan u ko cogo di? Tiens la pureté en haute estime. K'i ka lajɛyali walima sanuya, i ko kɛ i ka fɛn bɛɛ sanu ta ye. I k'i yɛrɛ la sanuya, i ko kɛ fɛn bɛɛ sanu ta ye. Purifie régulièrement ton corps. I farikolo i ko o sanuya, i ko o bɛsɛya wagati bɛɛ avec l'eau l'ostral ni ji jɛlen. Ton mental et tes émotions avec les méditations et la prière. K'i ka hakili n'o y'i cerveau ye, ani i ka émotion, i ka se olu la, i ka olu fana saniya ni miirina ɲumanw ye, ani tinki, mɔgɔ hakili i k'o fana saniya. I b'i farikolo saniya ni ji ye cogoya min na, k'i hakili i miirina, i miiri ani ni i k'o fana saniya ni miiri ye, i k'i hakili fana saniya ni miiri ye, ani tinki kɔni, et ton âme avec la lumière, i ni fana i k'o saniya ni yelen ani yelen dɔya, et retrouve ainsi la pureté absolue et la perfection. I ka yelen jɛlen, et retrouve ainsi la pureté absolue. I ka sanuya hoki, sanuya jɛlen pasi i k'o sɔrɔ ani a dafalen de ta véritable nature divine. I ka sunkun lihala yɛrɛ la, damagama ye sunkun bila cogoya min na n'o ye nature divine ye. I ka kɛ sanuma ye o cogoya la, i komi e yɛrɛ i nana diɲɛ kɔnɔ cogoya min na, i kun ka sanu cogoya min na, i ka sanuya ɲini, i k'i yɛrɛ la sanuya, i farikolo ani ni ani hakili ani miirina, i ka bɛɛ lajɛlen na sanuya. C'est la pureté qui fait toute la différence. Ko saniya ale de bɛ na ni dancɛbɔ ye, danfarabɔ ye fɛn bɛɛ lajɛlen na, entre le bonheur et le pur bonheur. Ɲuman na ani ɲuman yɛrɛ la, ko sanuya de, o de ye dancɛ, o de bɛ dancɛbɔ kɛ ɲuman ani ɲuman yɛrɛ la. Ɲuman ani ɲuman yɛrɛ, e bɛ o faamu cogo di? Ɲuman
mɔgɔ min bɛ ɲumanya kɛ a ti kɔfili foyi kɔnɔ o ɲumanya la ale kɔni bɛ ɲumanya kɛ de ko ɲumanya ale yɛrɛ de ma sincère ye ale kan ka ɲumanya yɛrɛ de kɛ nka wagati min mɔgɔ min bɛ ɲumanya kɛ ko mɔgɔ ka ɲumanya ale b'a kɔnɔ ko mɔgɔ ka ɲumanya dɔn ale ye walima ale bɛ ɲumanya kɛ de ko a y'a bɔ a yɛrɛ la ka kɛ olu tɛ kelen ye mɔgɔ min bɛ ɲumanya kɛ ka ale kan ka kɛ yɛrɛ de a kan ka kɛ yɛrɛ de wajibi de y'a kan hali mɔgɔ min bɛ ɲumanya kɛ ka bɔ a yɛrɛ la ka kɛ yɛrɛ olu tɛ kelen ye ko bawo ko sanuya ale de bɛ se ka dancɛbɔ kɛ ɲumanya ani ɲumanya yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ an balimaw ɲɛna ko kumaw cayara kosɛbɛ kosɛbɛ nka ko ni kurundu ninnu hakilikisɛtigiw tirinilabaw n'o ye chercheurs ye olu de ye ni kurundu ninnu lada wa siga foyi t'a ma a kurundusɛn kelen o kurundusɛn kelen walandabaw de don an bɛ se ka tile damadamanin kɛ an bɛ ka walanda bɔ kurundusɛn kelen o kelen min kɔnɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔ an b'a fɔ ko ma kelen danbaga kelen fama kelen jo kelen sira kelen son kelen hɔtɛp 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 kurundusɛn tan ni seeginan ale ko cogo di maintien l'équilibre dans tes émotions k'i ka se i yɛrɛ la i ka tumaw la i ka se i yɛrɛ la tuma bɛɛ i ka cogoya la i ka cogoya kɔni i ka se i yɛrɛ la i ka dimi tuma i ka nisɔndiya tuma i ka sunu tuma i mana kɛ tuma o tuma la i ka se i yɛrɛ la n'o y'i ka émotion ye i ka cogoya i mana kɛ tuma o tuma la i ka se i yɛrɛ la ni nisɔndiyara i ka dɔn i bɛ min fɔ o nisɔndiya kɔnɔna na i ka dɔn i bɛ min kɛ ni dimina fana i ka o dimi kɔnɔna na i ka dɔn i bɛ min kɛ i ka dɔn i bɛ min fɔ i kana kɛ maa si ye kuma min tɛ se a yɛrɛ la a ka émotion tuma kɔni a ka dimi walima a ka nisɔndiya walima a ka sununi tuma i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min seren don a yɛrɛ la elles sont les langages bawo o ye mɔgɔ kuma cogo i ka se a la e de ton subconscient ani i kunna siri les dialogues entre ton âme et ton ego i ka to ka kuma i ni fɛ ani i ni ka ko sinaw i ka kuma fɛ i ka kuma k'i yɛrɛ jalaki i ka miirina la écoute-le i ka lamɛnli kɛ i ka makitili kɛ puis laisse-le qu'elle soit agréable ou désagréable i ka sɔn i ka o miirina ma walima i diyaɲe ko fɛn min don min filɛ ka kɛ sa a ka di e ye sa a man di e ye sa i kana sɔn k'a fɔ ko min ka di e ye olu dɔrɔn de ka ɲi min man di e ye o tɛ fɛn ɲuman ye o de kɔrɔ i ka sɔn fɛn dɔw ma hali n'a sɔrɔ a man di ye i ka ban fɛn dɔw fana ma hali n'a sɔrɔ o ka di ye o kɔrɔ de k'i ka émotion contrôler ne te laisse pas submerger ou déborder sans pour autant devenir froid ou insensible i kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ